Peb haus tsaa los xwb. Hnub no peb haus tshoob haus kub nyuj. Tsaus puv puv li. Luag twb ho tag luag lej na. Ok ok, Ntuj Yoov luj. Tsaug li yawm quas. Nyob nyaj ke. Yog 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 yog. Kuv tas ob lub nuav tau txwv xwb na, kom tsum seb nws yog txwv yog mas lab. Hu tas, txwv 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 tas lub no, tso qhov qhov no, tso me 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 xwb mas. Yog los yog los. Koj los. Hnub no peb haus tshoob, tus tij laug no, ob tij laug no tseem haus kub nyuj. Yog nyob xoo xoo ke na, mej nyob xoo xoo ke xav tsum tau zoo ua. Yog los yog. Tig tig sab tod txwv tsum, tig sab tod txwv tsum. Kwv haus haus tsawg yog xab xav. Kiag yog. Có thể, có thể, có thể. Koj los.